Salute, quarta tappa di Campà quì in Tavagna. Oghje simu in paese di Peru Casevechje cù un giovanottu appassiunatu d'agricultura è d'allevu di cantu. Ritruvemu subitu à Lisandru Bracconi. RCFM è Campà quì. Quì simu di u paese di Peru Casevechje, di u paese di a mo famiglia, è eiu aghju sempre campatu quì dipoi ch'o sò zitellu. U mo babbu face a salameria, quella in Alistu d'Eric Vicenti. Aghju un ziu chì hè un vaccaghju, aghju un ziu chì hè macellaru. U mo caccaru vendia carne di i paesi, facia u traculinu. Simu tutti di a carne oramai. Allora, l'agricultura hè una passione per mè perchè hè u mo ziu chì m'hà data. Dipoi ch'o sò zitellu vacu cun ellu è m'hà sempre piaciutu. Allora eiu avà sò à u CFA in Furiani è facciu un CAP di u macellu Gregori Giammarchi in Prunete. Eiu fò què perchè mi piace assai assai, perchè u mo caccaru facia què, u mo ziu è tuttu. Allora, sò appassiunatu appena di u cantu, di u mo babbu chì m'hà data. Mi piace assai à cantà cù l'amichi. Di volte cullemu tutti in bar à cantà duie canzone, duie paghjelle, ci amusemu appena in paese. Allora, custì simu una decina d'amichi in paese, ma dopu frequentu d'altri amichi d'altri paesi. Allora, à mè, ciò chì mi piaceria sarebbe di ripiglià a seguita di u mo ziu, Bracconi Marc, è d'avè una vintina di vacche cusì, ghjustu per a passione. Dopu, vulerebbe amparà u mistieru di macellaru è di stallà mi in paese. È Campà quì in Tavagna si compierà dumane in musica cù Pasquà Quilici, un giovanu cantore amatore, originariu di Peru Casevechje ma dinù di Talasani. U ritruvemu dunque dumane per compie a nostra spassighjata in Tavagna dumane. RCFM è Campà quì.